I ni yn ei chanol i ma, ym Pencampwriaeth y Gwartheg Biff. Mae 12 erbyn hyn wedi cael ei tynnu lawr I 8. Ar fuwch semental yn 1 o'r 8, ac I ni parhau I gael cwmni Arwel Owen, Richard Tudor ac wrth gwrs Dai Jones. A Dai, soniwch chydig te am yr 8 sydd gyda ni yn y drafft cyntaf yma fel petai. Wel, dwi'n siŵr bod ni gyd yn cytuno ar y drafft yna, ne. Ond dwi'n credu bod y corwyn ti ddod pan ddaw yn y llydd. A mae'n halon I fel ti fan yn gweidi dros y tarw di. Codyn ni'n mynd I gweld tarw fel os rhai blynyddoedd. Mae o yn wych. Ond mae rhaid I fi wed, mae'r lim, wel, I fi, mae'n agos I berfferthwydd o coio yma, Siarol ei ddan, a fyny Christine yw I nawr, a mae wedi edrych yn fanwl. Ond boes, mae'n neis bod gynnon ni wartheg fel un yng Nghymru fach. A does na lot o deirw mawr yma eleni yn y sioe yna, goes Richard? Mae'n taro Angus ydy'r taro mwyaf, ac o bob bryd, sa'ch chi ddim yn meddwl sa'ch chi'n mynd Angus ydy'r taro mwyaf, sydd yn falle bod yn nodweddiadol o fel mae'r diwydiant wedi mynd, Wrth gwrs I chi'n misio teirw mawr yma. Dyn nhw'n eisiau gormod o bwysau, dwi'n nag iddo. Ond bod mae rhaid o fod yn compactors o ddod o sgais. Ond o'n i jyst yn sôn am dylanwad yr adeilad Gwartheg Dion Cymraeg yma drosto ni yn y gornel fan hyn, mae'n edrych lawr dros ar y teirw, mae'n rhoi rhyw bwysau ar cefnau'r beirniad, dwi'n meddwl. Ond cofio mae'r end ar odi, edrych a pen ar ddwy glist. Drychwch faint sydd yma bobl yn gwylio'r Pencampwriaeth. A braf gweld hynny, maen nhw'n gweud bod na ddim cefnogaeth I ymwybyddiaeth bobl bach. Dwi'n credu bod pawb efo ni. Drychwch y diddordeb, drychwch y frama sydd da ni yma ynghylch y Gwartheg. Y beirniad Miss Christine Williams wrthi'n gwneud I gwaith, yn gwneud y gwaith yn arbennig o dda, Arwel, wedi bod yn slick ond yn drwyadl hefyd. O, di, ond fes ni disgwyl gen Christine, mae'n po amser yn drwyadl, mae'n dangos I Gwartheg yn yr un ffordd. Dim ond dod â rhywbeth allan sydd yn mynd I wneud yr camp. Mae'r tarw di ymlaen unwaith eto. Tarw di ymlaen. Mae'n poethi ma, Dai, mae'n poethi ma. O, paid a siarad, yn un da. A'r hefferlym. Eli hon. Mae'r fuwch semental a'i llo, a beth arall ddaw? Ond coia, mae'r tarw di yn cyfro fwy o ddeir. Dau bryd Cennig. Felly dyna'r 4 Arwel. Y Lincoln Red, y semental, yr hefferlym, a'r tarw di Cymreig. Wel. Yn cytuno hyd yma? Chwarae teg iddi am rhoi'r Lincoln Red ymlaen I ddod ymlaen. Achos mae'n heffer arbennig. Oedd ac ar hyn wedi denu, does? Mae'n hyfryd o heffer. Cofio, mae'r fiwch a syniad y fiwch ar hyn. Ond yw I fiwch ar hyn sy'n hwn. Ond cofio blaen I nawr I ni, yr o'r uwch ystafell. Da. Ynddo ni? Da. Bu'n hir iawn ys pan oedd y Lincoln Reds ymlaen I fan hyn, o blaen yn y sioe yma. Mae'n dipyn o stori iddyn nhw. Oes. Ac yn mynd I fod yn hwb I nhw hefyd, Arwel, fel cymdeithas a fel bryd. Hwb mawr. Mewn o'n llynau fe bryd yn nhw'n bert yn nhw. Da, maen nhw'n bert. A mae'r fuwch semental mor fawr, dwi'n meddwl bod hi'n siwtio dy fusnes ti iawn Arwel. Dwi'n meddwl bod yna'r un tarw gallu syrfio, bydde ti angen tarw potel iddi. Tarw potel, a stôl. Se hwnna mynd o'r efoil sy'n ei gael plannu. Swn eisiau extension arall ar y sheds. Wel, dwi'n meddwl, chi'n bod, boes, bod ni jyst a bod yna. I ni jyst yna. Dwi'n meddwl bod ni'n agosau at benderfyniad. Fi siŵr o wei gair I ti cyn cyhoeddi. Mae'n pwyso mesur, mae'n neud gwaith arbennig. Mae'n edrych yn y fiwch fawr yna dwi. Odi, mae'n rhyfeddiad hwnna, Dai, yn dwi. Am stori fydde petai'r semental yn ennill eleni to. Mae'n fiwch cywir. Mae'n fiwch dda. Mae'n ambell fiwch, ond mae hefyd yn gywir. Debyg bod anoddach fod yn gywir pan ydych chi maint yna. Ydych chi dangos eich beir lot mwy amlwg. Ond mae'n ôl wrth y tarw di. Mae'n nifel mawr da, yn fwy o werth na yn y fel bach. Gwyddol. A hwnna'n... O cofio mae 4 da. Mae gyda'r heffer limousin. Bryd mae'n nabod fel cefn I llaw Arwel. Melins. Dod nôl i'r fiwch semental, o Jimmy Macmillan yn gweithio I Sterling pan edson nhw gorffen ar fuches llynedd. A fel stockman, mi brynodd o'r fiwch oedd o isio brynu nôl I wle bach fwy I hyn. A hon oedd hi? A hon oedd hi. Sy'n gadad ag hefyd. Sy'n gadad ag hefyd. Yn doedd. A mae erbyn hyn gyda'r tarw. Y tarw di Cymreig. Mae yna ddwy achos i'r tarw di yma hefyd. Mae o yng Nghymru.
mae o wedi ennill cwpan y Frenhines. A mae'r sioe yng Nghymru. A wedi, beirniad yn teimlo'n ei chelon, oedd sy'n ddwrnod mawr iddo. Ond mae egon da, dydy, dim bod e'n rhywbeth arall, chod mae egon da. Mae'n heiddi le yn y pedwar ola yma. Wel, ar hyther na'n sefyll. Ar i peder chos, ydych chi. Neis yn fi. Dwi'n meddwl bod ni'n agosau fan hyn at benderfyniad. Mi fydd y beirniad yn anerch y gynulleidfa'r dorf sydd yma cyn bwrw y Pencampwr. Wrth gwrs, dydy o'n penderfyniad hawdd yna. Mae'n crafu ffenol iawn dydy dros y pedwar mawan. Achos maen nhw'n chydig iawn sydd i wahanu rhwng. A chi'n gofio, mae ddynes sioe. A mae wedi gweld y fiwch semental yma. Ar hyd i thaith yn yw i. Ac mae'n siŵr dyn ni chalon yn meddwl, wel, mae hwnna wedi bod yn destun diolch i lot o bobl. Y sioe cyntaf i'r tarw di gyda llawer rioed. O ie. Dwi'n meddwl falle bod wedi bod yn sioe Aberystwyth pan yn darw ifanc iawn, ond y sioe cyntaf rioed. Sir Fôn oedd yr i bell o lawr. Ond mi fydd ni'n dipyn o stori o sgeithau hon. Yn ei sioe gyntaf a'r tarw allan ac yn ennill, yn bydde. Allwn ni ddeud bod y tarw yna wedi trefeilio dros dŵr, sydd wedi dod o Sir Fôn. Ti'n iawn. Mae un peth yn ffact, na fe wylio am ddŵr yn Ceredigion awr. Mae'r beirniad yn sgwrsio gyda'r stiwardied. Mae'n barod i afel yn y meicroffon, dwi'n meddwl. Ydy, mae yn. Dyma nhw, maen nhw'n trin y thrafod. Dwi'n meddwl bod i wedi gwneud penderfyniad wrth i ni weld yr heffer limousin jyst yn aflonyddu chydig bach. A dyna'r peth diwetha am hwn i, Richard, wyt ti eisiau ar y pwynt yma bod yr heffer yn aflonyddu, de? Dyma hi, y beirniad. I would like just firstly to thank the Royal Welsh Agricultural Society for giving me the honour of doing this competition, the interbreed, overall interbreed this afternoon. It does actually mean a huge amount to me because this is where my father's side of the family originates from. So it's a huge honour and I thank you. The stock on show today are a credit to everybody in this ring. There's a tremendous selection from every breed and they are a huge credit to you all. It's not easy standing here just picking 4, then 2, then 1. I've had easier jobs. So I thank you all so much and diolch. Ar y teg. Arbennig iawn. Gwych, da iawn hi. A diolch i ni hi am ei gwaith yn dyfedau yn ystod yr 20 munud hanner awr beth yma. Ac y teulu, ti'n mae'r greifi am yn nhw. Le mae'n mynd, boys? Le mae'n mynd? Dwi dal yn sefyll efo'r heffer limousin. Mae wedi bod yn symyfyrio dros y fiwch semental na lot fawr, dydy. Mae yna rhywbeth sydd yn poeni ffenni nôl iawn, dwi'n meddwl. Cer nôl at y tarw di. Cer nôl at y tarw di. Wedyn Saesneg, go back to the Blackpool. Mae'n dod nôl? Na, iddewch i'r... Le mae'n mynd? Cemental? Lincoln Red? Y Lincoln Red? Ymlaen. Lincoln Red ymlaen. Liclias i'r ein llynedd yn y sioe yma. Mae'n fiwch Ar heffer limousin. A dim sôn am y taro di. Chydig bach o sioc. Mae'r... Wedi tynnu mlaen yn ddwy ma nhw. Wy'n gwrando ar y tanoi a wy'n edrych ar y stiwardiad. Dwi dal ddim wedi penderfynu, ond mae wedi tynnu nhw mlaen i'r ddau yma. Felly nawr ni'n mynd i gael y prif Pencampwr, y Lincoln Red. Lawr i 8, lawr i 4, lawr i 2. A dyma'r ddau, y Lincoln Red ar lim. Mae'r hat wedi costi bres i fi. Ond os na'n y lle lim naw me byta iddi. Ond am stori... Dwi'n colli bwysig, dau. Diolch yn fawr. Lle ti fod cyhyd yn gweud? Ond am stori'r Lincoln Reds, Richard. O ia, chwarae teg, de. A mae'n da... Pan mae beirniad fel cysin yn beirniad ein, mae'n bwysau mawr i chi ddod â'r bridio mwy o poblogaidd ymlaen. So mae'n bwysig i chi, os dyn nhw'n heiddiannol i ddod ymlaen, wel mae'n bwysig bod nhw'n dod ymlaen. Tawaith pa bryd ydyn nhw? Lly, beth sy'n mynd i ddigwydd? Pwy sy'n mynd i fynd â hi?
Wel na, dyna ni. Y penderfyniad wedi wneud. Y Lincoln Red dath â hi. Wel, anhygoel. Am stori. Dwi wedi ail meddwl am yr hat. Chi moyn sos goch, chi moyn siarad. Wel, am stori, am sioc i ni gyd ar wel. I ni'n gegrwth a gweud y gwir. Lincoln Red y fiwch fa. Ond mae'n diawi. Mae'n hefferlun. Dwi'n synnu, ond mae'n hyddi, mae'n gywir, mae'n sampl da ofnadwy o'r bryd, ac dydy ddim yn rhy fawr, ac mae'n anifel sy'n Di. rhai bobl wedi plesio yn ar nofnod. Ond mae rhaid cyfaddau, wylodd neb yna'n dod, yn addo. Dewch i ni fod yn onest, mae e wedi bod yn sioc i weld y Lincoln Red, ond llong gyfarchiadau enfawr iddyn nhw, mi fydd Ond dwi'n llong gyfarch y beirniad. Mae hi ddynes gwertheg o sam nôl ymlaen y bwteni. Ond mae wedi rhoi o'i chalon be mae hi feddwl ydy'r beth dilfrydol eddi. Ydy. Mae wedi plesio hynna, a na gyd allu di wneud fel beirniad Richard am hwnni'n dweud. O, ie, sicr, a fel ni'n dweud, a chwarae teg, achos mae yna bwysau chi roi y bridiau, yn wedi pan mae gennych chi heffer fel yna Limousin, oedd yna bwysau mawr iddi ddwy hwnnw ymlaen, sy'n ni'n meddwl, ond wedi aros be mae hi wedi licio, a gonffrit, chwarae teg iddi. Wel, llong gyfarchiadau mowr iawn felly i'r Lincoln Red yn ennill prif Pencampwriaeth y gwartheg Biff yma yn Llanelwedd, gyda'r heffer Limousin yn mynd ar gil wobr. Mae wedi bod yn dipyn o Pencampwriaeth, tipyn o sioc, ond dyna beth yw sioe dda, ynddo fe. Ewn ni am egwyl fer, dewch nôl ato ni mewn dwy.